Twaza kwakiira omureeberezi okutuhuumuriza, twaza kweshongora ekyeshongoro 192, Ori omu mikono ya Yesu Tagira eki atiina. Nitubaasa kwemerera twena. Katushabe nk'oku turi. Mukama, Mukama Ruhanga waitu, iwe otuhanga, okaturinda, iwe oturiisa, okatunyweisa, iwe orinda amagara gaitu, okaguma ogasherekire. Mukama, nitwija omu maisho gaawe. Ahabw'okuba niturira, ahabw'okuba nitushaasha, kandi hoona nitukusiima orubaju orundi. Okuganya n'enaku n'okuhwa amatsiko and above it all tihariho eki turikubaasa kuchenjinga aha pattern y'amagara gaitu, kuzaarwa bakakuteetera obugyenyi bakakwakiira omu nsi, Bakahemba nyoko, na sho akagiraho ahabw'okuba nawe akaba ayekoreire orugamba, akaba ari aha rugamba, nawe akashemererwa. Kwonka kandi obwire tiburikubaasa kuguma buri bumwe, obwire tibukabaga static, nibuguma nibugyenda. Okahanga amaino, okarugaho okamera fure, okakuuka okamera. Okaba omwishiki mukuru, okaba omushaija mukuru, okashwera, okashwerwa, okakura n'emyaka nk'egi nk'eyi ba Canon Benjamin barimu na my dear Robert. Kwonka at one other point, Ruhanga.